Я думаю, што в прынцыпе няма такого патрабавання цяпер на нейкія нацыянальныя ідэі. Но у нас сейчас Евросоюз разваливается. Да, он трещит по швам именно потому, что как-то вот задеты национальные чувства. Конечно, ідэнтычнасць мае велізарнае значэнне. А навошта нам тады ўвогуле з гэтым разбірацца? Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Месца беларусаў у сусвеце. Циником выступаю здесь я. Ідэя X на Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы спрабуем адшукаць, сфармуляваць, намацаць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні госць — заснавальнік цэнтра новых ідэй, доктар грамадскіх навук Рыгор Астапеня. Добрый дзень, Рыгор. Прывітанне. Я адразу скажу шчыра і вот як яно ёсць. Мы роўныя тут, у гэтай студыі, с Максам і как бы па-роўнаму вызначаем, каго запрашаць. Вот запрасіць менавіта цябе было такая настойлівае патрабаванне Макса, таму што казаў, што трэба Астапеню, ён же ж вот, а я ему казаў: «Так а што тое Астапеня, што яму наша нацыянальная ідэя? Ён з'ехаў за мяжу, жыве ў Польшчы, што яму ўжо пра польскую нацыянальную ідэю думаць трэба, а не пра беларускую?» Вот хто з нас больш правы быў, я ці Максім, які перакананы, што нацыянальная ідэя беларуская менавіта табе таксама недзе баліць? Ну, я пачну з таго, што я не асабліва веру ў нацыянальную ідэю ў кантэксце Беларусі. О, я ж сказаў, ну. Але Всё равно интересно. конечно, Макс мае большую рацыю, это натуральна. Тады зацепимся за это, вот твои першыя словы: не веру ў нацыянальную ідэю ў кантэксце Беларусі. У тым сэнсе, што Беларусь не здольная ўспрыняць нацыянальную ідэю, яна і не патрэбная, яна да яе не дарасла, ці вот што? Я думаю, што ў прынцыпе няма такого патрабавання цяпер на нейкія нацыянальныя ідэі, на нейкія такія вельмі простыя, спрошчаныя там версіі сябе з таго, чего ты хочаш дасягнуць. Я думаю, у кантэксце гэтай праграмы хутчэй варта казаць там пра нейкую ідэнтычнасць, да, пра тое, чым мы адрозніваемся, як мы сябе ўспрымаем, чым мы унікальны. Не очень понимаю разницу между идентичностью и национальной идеей. Я думаю, што просто ідэя гэта вымагае нейкае таго сфармулявання вельмі простага, да, канкрэтнага, як бы, нейкая там, умоўна кажучы, на адзін сказ. Ідэнтычнасць — это больш расплыўчатая рэч, пра яе можна кніжкі пісаць. Вот я, наверное, сейчас сразу в бутылку полезу по поводу того, что национальная идея в нашем мире не играет никакого значения, она Отжила своё. Отжила свое, да. А вот у нас, мы сейчас ведем передачу, а как раз сейчас британская королева заблокировала британский парламент для того, чтобы Британия смогла выйти из Евросоюза, то есть, ну, no deal, Brexit и все такое прочее. Значит, чем руководствуются англичане? Если вы следили за его прессой, ну, да, скорее всего, следили, то, в общем, это какая-то, ну, их обвиняет какой-то невероятный ажиотаж вокруг своей национальности, своей идентичности, своей страны, своей нации, да, и у них ощущение, что мы исчезаем благодаря этому вот ужасному европейскому монстру, и мы уйдем от них, мы будем жить беднее, они с этим согласны, да, а нам будет труднее ездить в Париж, пить вино, но мы согласны с этим, потому что наша нация останется. Да, примерно ту же самую риторику эксплуатируют в Италии, да, Орбан на этом живет в Венгрии. Из последних новостей, ну вот даже в Эстонии, абсолютно рафинированная такая ледяная маленькая страна, образцово-показательная до недавнего времени, да, на недавних выборах, ну, на последних выборах, да, весной этого года, там в парламент впервые в их истории попадают, ну, в общем, правые. Да, люди, которые практически сразу начинают разговаривать о том, что вот граница неправильно проведена с Россией, да, там как бы она должна быть ближе к Псковскому, к Чудскому озеру и так далее. Да, и они пользуются поддержкой людей. То есть ваш тезис о том, что национальная идея свое отжила, он как-то он устарел. Да, вот лет 10 назад, да, наверное, можно было бы сказать, что национальная идея, она никого не волнует. Но у нас сейчас Евросоюз разваливается. Да, он трещит по швам именно потому, что как-то вот задеты национальные чувства. Да, вот венгров, итальянцев, французов до некоторой степени, уж точно британцев, да, и даже эстонцев. Да, поэтому вот как бы вот ваша реплика. Насамрэч, можа, я неправильно выразіўся, вы мяне не до конца зразумелі. Я лічу, што, конечно, ідэнтычнасць мае велізарнае значэнне. Я думаю, я, в принципе, про гэта кніжку напісаў, свой дактарат. Але з другого пункту гледжання я просто казаў про тое, што калі мы кажам пра ідэю, пра нейкую вельмі кароткую, спрошчаную версію, ну, я не бачу, просто я не магу вынайсці нейкую такую там, умоўно кажучы, адзін сказ, который бы тлумачыў Беларусь. Добра, давай вот я вот ідэнтычнасць. Вот пра што ў вашым разуменні ідзе гаворка? То есть гэта што вот нам трэба зразумець сябе, ёсць мы як нацыя ці не, ці пра што? Ну, тут, в принципе, дзве рэчы, да. Па-першае, это тое, што мы ўвесь час існуем, да. То бок гэта мы паказваем, што мы застаемся стабільныя, в сэнсе, мы такія, якія мы ёсць, і мы ўвесь час былі. То бок мы кажам там пра Полацк. Натуральна, што, ну, людзі з Полацка тут выглядалі крыху інакш, чым мы, як бы мелі зусім іншае ўяўленне пра свет і гэтак далей. То бок і мы, але мы, в принципе, лічым, што гэта наша. То бок мы лічым, што это наша лінія, і как бы мы яе трымаемся. То бок гэта вось пра гэта. Другая рэч — тое, чым мы унікальныя, чым мы адрозніваемся ад іншых, чым адрозніваемся ад палякаў, чым адрозніваемся ад рускіх. Ну, вось пра рускіх это наогул самае важное пытанне, так, адно з самых важных пытанняў нашай там ідэнтычнасці, да, тое, як мы адрозніваемся ад рускіх, бо гэты канфлікт у нас як бы існуе ну, як бы ва ўсіх элітах, да, то бок як бы ён ёсць у Макса Каржа, Светланы Алексіевіч, Александра Лукашэнкі, Змітра Дашкевіча і так далей. То бок усе гэтыя людзі нейкім чынам спрабуюць падкрэсліць сваю беларускасць. Пытанне толькі тым, што яны крыху по-рознаму гэта робяць у розных сферах. Але добра, вот мы кажам пра разуменне ідэнтычнасці, што мы, чым мы адрозніваемся ад рускіх. Ну вот, а мы рускія са знакам якасці, вот мы знакам якасці адрозніваемся і гэтак далей. Ну а для таго, каб прынесці, патлумачыць людзям вот гэта разуменне, ці не патрэбна ўсё ж таки вот это каротка сфармуляваная адным сказам нейкая нацыянальная ідэя, каб падштурхнуць людзей да разумення вот этой ідэнтычнасці і адрознасці? Я не думаю, што ў сённяшнім свеце там можна адным сказам да чагосьці кагосьці падштурхнуць. То бок это ўсё ж таки больш такое глыбінная рэч, да. Можна стварыць нейкі лозунг там, слоган і гэтак далей. Ну, але это павінна быць нейкая вельмі доўгая нарацыя. То бок у прынцыпе беларусам трэба цалкам себе перадумаць, як бы прадумаць. Адным сказам тут нічога не зробіш. То бок мы можем там, конечно, придумаць, что давайте зробім лепшую краіну ў свеце там, да, ну, але гэта таксама не до конца тлумачыць нас ці наша нацыянальная ідэя ў тым, каб выжываць. Ну да, у прынцыпе, магчыма, што это сапраўды як бы вельмі важная частка для нас, да, что мы ўвесь час выжываем. Але ў прынцыпе я не думаю, что это так просто можна патлумачыць. Это занадта спрошчаная версія свету. Ну, по-моему, когда, ну, не знаю, вот когда я себя описываю, ну, для себя, мне хватает трех-четырех предложений. Ну, то есть я не Лев Толстой, то есть я не, когда я спрашиваю себя, кто я, ну, бывает такое, да, ну, в моменты грусти. Вот, я спрашиваю себя, кто я, и я не сочиняю, как Лев Толстой, там 400 страниц с большим количеством тезисов о том, кто я. Да, как правило, мне хватает трех-четырех, ну, в отдельные моменты, когда я особенно красноречив, бывает предложений шесть. Я думаю, у вас такая же штука, да, когда вы спрашиваете себя, кто я, Григорий, да, то как бы, ну, там, как бы, ну, там, запятая, запятая, пара прилагательных, вот вы и все. То есть вот в этот ваш тезис о том, что в какую-то небольшую форму это все не уложить, ну, мне кажется, он довольно спорный, хотя, ну, я не настаиваю. Я думаю, што просто пытанне тым, што Беларусь сама па сабе такая даволі амбівалентная краіна і даволі амбівалентны наш гістарычны досвед. Умоўна кажучы, там мы былі з Расіі, мы былі супраць Расіі. То бок натуральна, што такія людзі, як я, которые там прытрымліваюцца нейкай такой нацыянальнага светапогляду, конечно, мы там больш там робім нейкі націск на тыя часы, калі мы былі не ў лепшых дачыненнях з Расіяй. Але па вялікім рахунку, калі паглядзець на досвед там Вялікага Княства Літоўскага, то там таксама хапала такіх рэчаў, которые не вельмі класныя, да, для беларусаў. То бок там забарона праваславя, напрыклад. Нормально гэта? Не, нормально. То бок это як бы цяпер это дамінуючая як бы на рэлігія. То бок это как-то, ну, то бок вельмі просто так не скажешь, что ВКЛ была супер класнай дзяржавай. То бок все ж таки былі там нейкія моманты, да, і в прынцыпе можна такого можна адшукаць вельмі шмат дзе ў беларускай гісторыі. Неяк я не бачу, як можна так лёгка патлумачыць. Можна лёгка патлумачыць, сказаць, што мы просто любім усіх, як бы все хорошие вакол. Ну, але гэта таксама. Таксама занадта спрошчана. Хоць у прынцыпе мы да гэтага ідзем, так, то бок у прынцыпе зараз можна пабачыць у Беларусі, што усе імкнуцца быць нейкім такімі нібыта сувереннымі, такімі вот расплыўчатымі: мы любім усіх, приезжайте к нам, пагаворым тут пра там, не ведаю, там перамовы правядзем нейкі, яшчэ штось. То бок мы у прынцыпе спрабуем гэта падкрэсліць цяпер. Ну і магчыма, да гэтага будзем рухацца нават далей, але все адно яно не до конца тлумачыць, як бы, хто мы. І вот я вас слухаю, у мяне складаецца ўражанне такое, что, ну вот возьмем гісторыю, ну там Полацкае княства, ну там же ж былі зусім не такія людзі, як і мы, там Вялікім Княстве Літоўскім, ну і там не ўсё было так вот добра для беларусаў, як, ну то есть, ну нешта было і было, але давайте про тое, что там некалі было у нашай гісторыі, забудземся і будзем вот мы тут і зараз нейкую сваю вот со сваёй тут цяперашняй ідэнтычнасцю разбірацца і без всяких фармуляванняў нацыянальных ідэй. А навошта нам тады ўвогуле з гэтым разбірацца? Я думаю, нам гэта трэба разбірацца, каб зразумець сябе, каб збудаваць нейкую спрошчаную версію, которую мы будзем, так сказать, перадаваць іншым. Спрошчаную версію чаго? Ну, хто мы такія? Нам трэба разабрацца з тым, хто мы такія, каб мы маглі неяк далей існаваць, ставіць сабе нейкія далейшыя задачы. То бок мы ж тлумачым не толькі там, мы ж тлумачым мінулае для сябе не просто каб патлумачыць мінулае, але каб зразумець, хто мы такія, дзе мы сёння знаходзімся, што мы будзем рабіць далей, так? То бок, умоўна кажучы, калі як бы мы будзем увесь час падкрэсліваць нейкія гістарычныя этапы, которые звязаныя з тым момантам, калі мы ваявалі супраць Расіі, то натуральна, як бы, будзе паставаць пытанне: дык а чаму мы ў саюзе з Расіяй? То бок гэта таксама тады і трэба будзе нешта з гэтым рабіць, так? Гэта таксама будзе ствараць нейкае такое ўражанне, што трэба хіба выйсці з гэтага саюзу ці што, калі мы ўвесь час ваявалі. То бок гэта спрошчаная версія служыць таму, каб мы маглі далей рухацца. Атрымліваецца, што вот менавіта не нейкая там канкрэтна і дакладна сфармуляваная нацыянальная ідэя павінна нас рухаць наперад, а нейкае ўсведамленне, хто мы. Так. Ну, мы, да, мы вот, мы тутэйшыя, ці мы просто беларусы, ці мы рускія са знакам якасці, і што? Вот мы тутэйшыя, вот прынялі вот гэта разуменне. І што гэта нам дае для руху наперад? Ну, калі мы прымем гэта, што мы тутэйшы, ну гэта нічога якага руху не будзем, будзем сядзець і тут як бы і далей ж так жыць. Тут это і сэнс, як бы, што мы павінны что-то больш сексуальнае придумаць, нешта больш бадзёрае, прыняць як факт, што мы самая крутая нацыя ва Ўсходняй Еўропе. Ну, в принципе, гучыць нормально. Як бы, конечно, на всю Еўропу мы там не можем, як бы, хіба рыпацца, но але, умоўна Ну, кажучы. латыши, например. Мы гораздо лучше латышей. Мы хорошая национальная идея. Ну, не будем Не, так, ну. не будем так жестоко. Як бы мы скажем, что мы першыя, так сказать, род, як бы, роўных там, умоўна кажучы. То бок гэта магло бы быць, так? То бок, Чакай, ну вот ён сказаў толькі што мы тут самыя сексуальныя ва ўсёй Усходняй Еўропе. Ну дык вот, чым табе не нацыянальная ідэя адразу? Ну дык вось, ну але это таксама, ведаеце, трэба ж думаць, што гэта пад гэта, што гэта значыць, што гэта думваць падрабязней. То бок мы, калі хочаце, можам прыйсці да той высновы, што гэта наша новая нацыянальная ідэя. Ну але зноў ж яна не тлумачыць, як бы, на якой мове мы павінны размаўляць, яна не тлумачыць, якім саюзе мы павінны быць, яна не тлумачыць, што, ну, в принципе, это занадта пустая такая коробка, у которую неведомо, что можно засунуть. А вот когда я хотел, уговаривал Змитера, чтобы вас, ну, взяли, вы пригласили в эфир, ну, вот, смотрите, вот я на вас гляжу, да, вот эту прическу, которая у вас сейчас, да, ее могут сделать, ну, примерно во всех парикмахерских этой планеты, да, она универсальна, она хорошая. Вот, но вот так виски подстригать и вот чубчик, это вот, ну, оно абсолютно, ну, как бы везде. Да, то есть вот в вашей прическе нет ничего белорусского. Да, это прическа, ну, в общем, землянина, да, вот, в общем. Да, ну, вот, то есть туда, где дотягиваются дороги, где есть интернет, вот люди примерно, мужчина ходит с такими прическами. Значит, вы бритый, такой бороды нет даже, да, ну, тоже ничего особенного, да. Потом вот ваша белая рубашка, ваш пиджак, то в позе, в которой вы сидите, нога на ногу, улыбка и так далее, так далее, так далее. Все это абсолютно универсально. То есть и мы сейчас можем убрать, ну, как бы, Там, на записи убрать ваш белорусский язык, встроить шведский язык, и это будет звучать, да, вы будете похожи на шведа, да, там, белая кожа, голубые глаза, ну, европеоидное лицо. Да, и, в общем, из всего этого, как бы на вас глядишь, то ничего из этого не делает из вас белорусом как такового. Ваше образование, оно тоже, в общем, такое универсальное, да, общее, планетарное, да, то есть вы с вашей степенью доктора, да, можете попытать счастье устроиться в университет, работать в Австралии. Да, там, как бы вы большую часть своих текстов читаете, да, там, вот научную периодику, которую вам нужно читать, она, скорее всего, на английском. Да, вот вам все равно The где Economist, The Economist, Да. признаюсь. Да, где все, что вам нужно читать, да, вы можете читать ее благодаря интернету в любой точке планеты. Да, то есть везде все одинаково. И при этом вы говорите на белорусском языке, вы ведете отличную передачу на белорусском языке. Навошта? Я выучил слово. Ну, Я думаю, што мы проста даволі крутыя людзі. І я думаю, што беларуская мова даволі класная. Вось і, в принципе, і всё. Тут у меня няма нічого такого прям, ведаеце, я не вялікі аматар там рассказывать там какие-то слезливые истории про: «Ой, там у нас там такие были классные там деды, у нас такая классная история, богатая, давайте вышиваночку апранем, мы покажем, что мы белорусы», и так далее. Ну, для мяне гэта всё выглядае даволі так. Не, ну, кому што падабаецца, правда. Але, в принципе, мне оно ніяк вот не ўстаўляе. Мне, наадварот, падаецца, што беларускасць, она павінна быць даволі проста натуральнай часткай. І нічога ў ей такога звыш няма. Проста беларуская мова — нармальная мова. Гэта нармальна размаўляць по-беларуску, таму што, в принципе, мы жывем в Беларусі. Ну вот просто если на вас смотреть, опять же, да, вот картинка, зрители сейчас увидят, то, в общем, как бы, вот и вам перейти на английский язык, и все. Ну, я пераязджаю ў Лондон праз месяц, да. Вот, и И все. Ну, в том смысле, что если вы в Лондоне с английским языком будете, что удержит в вас белорусский язык? Я на ім думаю. Мне ён вельмі падабаецца, я яго люблю. Я перайшоў на яго у горадзе, дзе ніхто не размаўляе па-беларуску, нават настаўнікі беларускай мовы. І, в принципе, это вельмі важная там частка маёй ідэнтычнасці. І я проста перайшоў не таму, што как бы вот там так как бы я пропёрся по гісторыі и так далей. Насамрэч, у меня нават у школе былі даволі дрэнныя адзнакі па беларускай мове і па беларускай літаратуры. Я проста лічу себя беларусам. Вось і всё. Как-то я, ну, по дэфолту мне чамусьці перадалася беларуская мова. Ведаеш, вот мне падаецца, я там для сябе ўжо сфармуляваў нацыянальную ідэю ад Рыгора Астапені. Вот вся яго нацыянальная ідэя зводзіцца да таго, што беларусы павінны знайсці сваю ідэнтычнасць, разабрацца ў ёй. Ну, там я не вижу поиска, да. Вот его спрашиваешь: «Зачем ты перешел на белорусский язык?» «Я перешел на белорусский язык». Ну, ён І кажа, што знайсці сваю ідэнтычнасць — гэта вельмі важна. І калі гэта вельмі важна, калі ты знойдзеш сваю беларускую ідэнтычнасць, разам з ёй ты знойдзеш сваю беларускую мову, разам з ёй ты, можа быць, прыйдзеш да нейкага разумення, які твой і тваёй краіны будзе далейшы шлях наперад. То есть вот знайсці ідэнтычнасць сваю, вот, можа, і сапраўды вот ці не. Слушайте, давайте еще уточню. То есть правильно понимаю вас, что когда вы говорите на белорусском языке и думаете на белорусском языке, вам комфортно? Так. Ну и все. Ну, не, ну, в принципе, натуральна, што як бы я адчуваю пэўны там дыскамфорт, калі я там пераходзіў на беларускую мову. Я адчуваю там пэўны Вот сейчас. Але цяпер так, мне беларуская мова мне найбольш блізкая. Але вот калі мы там яшчэ кажам пра вот нацыянальную ідэю, там, што вот мы прымем сябе там такімі, мы перайдзем на беларускую мову. То бок я ў гэта нагул не веру. То бок у сэнсе, хай беларус размаўляць так, як хочуць. Я не бачу ніякай праблемы, што мы жывем у рускамоўным грамадстве. Мне падаецца, што, ну, так выйшла, да, то бок мы можам там цяпер ліць слёзы, думаць і так далей. Ну, але тут трэба рухацца далей. То бок ужо шляху хутчэй за ўсё няма. Як бы, Ну, трэба рухацца далей, разбірацца са сваёй ідэнтычнасцю, а разабраўшыся, можа быць, і мова, ну, вернецца, не вернецца, ці наноў з'явіцца. Я думаю, што мы ж проста занадта так моцна паверылі ў нейкі момант, што Беларусь калісьці была такой супербеларускай. То бок ўсё ж таки не была, і ўсё ж таки вся наша гісторыя, она такая шматнацыянальная і так далей. Просто у нас тут адбыўся, так сказать, працэс русіфікацыі, который, так сказать, одна мова стала дамінуючай, але раней у нас выжывалася шмат моваў разам, і в этом няма ніякай праблемы. І, в принципе, оно, хутчэй за ўсё, так далей будзе. Просто там в сённяшнім стане крыху, калі Александр Лукашенко все ж таки з'яўляецца таким адносна беларусафобам, мы просто не можем там, у нас не атрымліваецца больш беларускай мовы, каб было ў грамадстве, але з цягам часу, я думаю, одно павялічыцца. То есть, правильно я понимаю, ваше представление о будущем Беларуси — это так. Предположим, что Александр Григорьевич вдруг станет на сторону белорусской мовы, белорусская мова обратно, ну, предположим, откатится обратно, но это не все общество будет им захвачено. То есть, так как в Беларуси проживает 9,5 миллионов, то, предположим, на белорусской мове здесь будет размаўляць миллиона два. Ну, вот три. И все. А можа, і менш. Я думаю, што пытанне тут, хутчэй за ўсё, гэта натуральна будзе мова элітаў, у сэнсе, што я не маю там на увазе там не превозношу, я кажу просто пра людзей, которые займаюць пэўныя пазіцыі кіраўнічыя ў грамадстве. Моўна кажучы, складана будзе сабе уявіць палітыка, які не можа размаўляць па-беларуску. Сёння гэта мы гэта шмат дзе бачым. Складана будзе уявіць там чалавека, который з'яўляецца міністрам ці яшчэ кімсьці, ці мае там кіраўнічую пасаду ў нейкім бізнесе і так далей, который будзе грэбліва ставіцца да беларускай мовы. То бок цяпер гэта магчыма. У будучыні наўрад ці. У будучыні заўсёды будуць, так сказать, пэўныя кошты невыкарыстання беларускай мовы. Што, ну, моўна кажучы, ну, абразіш ты беларускую мову, ну, ад цябе сыдуць там кліенты. Ты страціў. То бок я думаю, што дзякуючы гэтаму, дзякуючы такім рэчам, в принципе, беларуская мова будзе становіцца больш. Для вас белорусская мова — это ценность или средство коммуникации? Каштоўнасць, ну і, конечно, сродак камунікацыі. Ну, натуральна, каштоўнасць, то бок все ж таки я заплаціў пэўную цену пераходу, так, то бок як бы ўсё ж таки, будзем шчырымі, это не самы лайтовы працэс, як бы гэта даволі там балючы для, асабліва калі я гэта рабіў, калі быў падлеткам. Все ж таки ёсць там, калі да цябе людзі неяк інакш ставяцца, інакш успрымаюць і так далей. Это цяпер, то бок я, ведаеце, ўжо там, как вы сказали, як бы с чолачкай, у белай кашульцы, то, конечно, як бы я больш самаўпэўнены ў сабе. Калі я пераходзіў это, калі я быў падлеткам, натуральна, людзі мяне не, ну, негатыўна некаторыя ўспрымалі, так. А какая мотивация была для перехода? Я просто подумал, что беларуская мова даволі клёвая. Нічога такого звышнатуральнага. То бок я просто і натуральна у меня есть так, то, калі браць там гісторыю, да, то бок натуральна там у нейкім моманце я подумаў, что, ну, как бы, калі нас русіфікавалі настойліва, калі з намі поступали несправядліва, ну, то, в принципе, трэба тады аднавіць справядлівасць. То бок гэта хутчэй выбар там, умоўна кажучы, каго выбіраеш паміж Мураўёвым вешальнікам і Каліноўскім, да? Умоўна кажучы, я паставіў сабе такое пытанне і падумаў, на якой мове мне варта размаўляць, сыходзячы з гэтага. Але гэта, ведаеце, это крыху такі падлеткавы такі максімалізм, то бок это был там нейкі момант, мне важна, але пасля яно ішло по накатанай. А сейчас бы вы так сделали? Так, я думаю, что, в принципе, я бы перайшоў. Я думаю, что зноў жа ж я мог бы там что-нибудь, у меня такого максимализма немножко заиграло б. Я бы, в принципе, зрабіў бы гэта, перайшоў бы. Ну, але я, шчыра кажучы, ўжо цяпер успрымаю гэта просто як сродак камунікацыі. То бок мне няма там задачы. То бок, калі б гэта была каштоўнасць, я бы хадзіл увесь час бы пра яе вяшчаў, да? Я бы хадзіл бы, расказваў: нам трэба вот, ведаеце, перайсці на беларускую мову, гэта архіважна і так далей. Теперь як бы, ну, я просто раблю все по-беларуску, да и все. Мне не цікавіць, як бы, ну, как бы я не хочу быць прапаведнікам для кагосьці. Я раблю тое, што я хочу рабіць. Я раблю гэта так, як я хочу рабіць, на беларускай мове. Так, и последний вопрос. Вот про мову. Вы сказали, что вот если Беларуси повезет и белорусская мова откатит обратно, да, то белорусская мова здесь, в Беларуси, это будет мова элиты, да, ну, то есть, ну, грубо говоря, профессура гуманитарная, профессура техническая, организаторы бизнеса, политики, все они будут, в общем, белорусскомовные, да, чистый русский язык без белорусского языка, там, или чистый, я не знаю, там, татарский без белорусского языка. Ну, в общем, это будет язык маргиналов. И в этом отношении, как бы, у меня вопрос. А вы когда на белорусском языке говорите здесь, в Минске, и встречаетесь с белорусскоязычными, с белорусскомовными, с вашими знакомыми, вы общаетесь на белорусском, у вас есть ощущение, что вас Что вы, это как такой особый масонский орден, да, там как бы клуб разговаривающих на белорусской мове. Это вот как бы вот ты выучил мову, и к тебя опускают, в общем, как такую специфическую белорусскую масонскую ложу. Вот. И, в общем, как бы у вас такое есть ощущение, что вы вот как бы вот это сплачивает вас. Ваше решение перейти на белорусскую мову, это как бы такая вещь, которая помогает вам больше доверять друг другу, больше рождает между вами какую-то дополнительную теплоту, воодушевление. Ну, я думаю, калі пераходзіш, так. Цяпер не. Цяпер меня нахуй, то бок я не адчуваю, што калі чалавек беларускамоўны, што мне становіцца нейкі там занадта блізкі. Ну, то бок, ну, гаворыць по-беларуску, ну, хай гаворыць, як бы, ну і маладзец. Як Хорошо, бы. а если я перейду сейчас на белорусский язык и попрошу у вас денег в долг, вы мне дадите? Не. Ну, я же по-белорусски буду говорить. Не. А по-русски? Не. А по-английски? Не. Вот елки. Да, то бок, как бы, не, то бок, меня няма такого, у меня уже жонка рускамоўная, то бок, для мяне это таксама абсолютно нормально, то бок, мне няма такой супер задачи, вот, менавіта, што трэба нам, вот, беларуская мова такая, што нам трэба насадзіць яе камусьці, што трэба расказаць, як што вам трэба любіць беларускую мову. Мне няма, калі я там сустракаю беларускамоўного чалавека, ну, прикольно, ну, молодец. А вначале это ощущение было, правильно? Да, ну, это на пачатку, конечно, таму што я ўваходзіў у канфлікт з грамадствам, то бок, як бы, я в пэўным сэнсе я кідаю яму выклік, то бок я жыў там, Салігорск, мой родны город, это вельмі рускамоўны город, то бок там, ну, там все Шахтерский город. Да, то бок ён прамысловы, там беларуская мова як бы нават у вёсках можа і не быць. Таму, у прынцыпе, там тады гэта, да, быў там нейкі дыскамфорт, і адпаведна тых людзей, которые там беларускамоўныя, яны становятся для цябе вельмі блізкім, потому что ты з імі ў зоне комфорту знаходзішся. Цяпер не. Вот мне цікава з аднаго боку, вот глядзі, сидит чалавек, і у мяне такое вот, я вот слухаю яго, назіраю за ім, за вот это вот ноги закінутыя, як ты белая кашуля, вот это. Вот я говорю по-беларуску, а хто там яшчэ гаворыць, не гаворыць, будзе гаварыць, не будзе гаварыць, мне как бы по барабане. Я вот поеду ў Лондон праз месяц, а куды там, что там далей, там Беларусь з Беларусю, ну, таксама вялікае значэнне не мае, гэта іх шлях. Нацыянальная ідэя там, да на што там тая нацыянальная ідэя? І вот мне цікава, вот все ж таки атрымаецца у нас пераканаць Рыгора, што нацыянальная ідэя патрэбна, ці Рыгора атрымаецца зараз вот Макса пераканаць, што нацыянальная ідэя ніякай не патрэбная, ну, у лепшым выпадку так по мінімуму разобраться с идентичностью? Вот, извини, я тебе сейчас отвечу. По-моему, я слышу тут противоречие на противоречие. Для меня это апостол Павел, который принял Христа, христианин, ну, ходит по воскресеньям там в церковь какую-то, но не проповедует. Вот, и он поедет в Рим в ближайшее время, но, ну, как бы и проповедовать там тоже не собирается. И если с ним он встречается с христианином, раньше как бы у него какое-то возникало ощущение, что мы к одной церкви принадлежим. Но сейчас этого отношения не возникает, но тем не менее он все равно христианин. Если какой-то І грошай табе не дасць. Да. И как бы мне, как брату, денег не даст. Так вот, это очень интересная позиция. То есть по всему, вот как я вас вижу, да, вы чистый проповедник белорусскости, белорусской мовы, да, и то, как вы выглядите, да, как бы вы все, вы весь, да, как бы вот если смотреть с точки зрения как бы алчного московита со скифскими глазами, да, из Москвы, вы весь проповедник того, что Беларусь — это, ну, обычная европейская страна. Да, вы кричите просто об этом. Да, как бы вот вы вот со всеми вашими, с докторской степенью, с кашулей и с прической, и вот нога на ногу, и по-белорусски. Да, вы сами по себе, это как бы, ну, это просто плевок в лицо, это вызов. Да, вы заявляете, да, и потом еще вы говорите так невзначай, что я в Лондон поеду. То есть с точки зрения России, да, и, ну, вы наверняка знаете об этом взгляде, белорусы – это трактористы, да, самый развитый из белорусов – это Лукашенко, потому что он, ну вот, и все, это потолок, а дальше как бы вы не растете. Здесь вы на белорусском языке выглядите как человек из, ну, условно говоря, там, хорошего офиса, из академии. У вас успешная карьера, потому что вы едете в Лондон, вы говорите на белорусском языке, и при этом вы говорите: «А я не собираюсь ничего проповедовать». Да, вы с точки зрения Москвы, вы опасны, да, вы как бубонная чума, потому что как бы вы говорите всем белорусам, что, ну вот посмотри, я просто белорус, я просто доктор грамадскіх наук, я просто еду в Лондон, я просто говорю на белорусском языке, я просто люблю свою страну, а понятия не имею, что такое национальная идея. То есть, по-моему, такой жесткий троллинг. То есть я специалист по троллингу, да, и как специалист по троллингу я вижу тролля, причем очень жирного, жирнее, чем я. Проста Пеня прыйшоў патроліць нас с тобой сюды. Ну, то есть, как бы сидит, как бы, то есть, вот, просто ты много знаешь таких белорусов, я просто, ну, как бы, вас же мало таких. Да, и вы все тролли, да, потому что вы ходите, говорите на белорусском, да, вы пользуетесь, вы в Европе как рыба в воде, да, там как бы нет дистанции. А, то есть атрымліваецца так, что вот для сябе яны знайшлі нейкую Не-не. нацыянальную ідэю, Не-не-не. якая іх зрабіла вот такімі, но з намі дзеліцца яны не хочуць. Не-не-не, они не, он делится, да, он всем своим видом делится, да, но только он не говорит, что он делится. То есть обычно проповедник выходит на кафедру и начинает проповедовать, говорить: «Покайтесь, бла-бла-бла». Этот проповедник не выходит на кафедру и не говорит, что нужно покаяться. Он просто живет как праведник. Да, понимаешь? Вот. Люди на него смотрят. Ён раскусіў цябе ці не? Ну, допустим. Не, на самом деле, я просто не думаю, что зараз час пропаведзяў, так? Извини, просто сейчас может врубиться, вот может перейти в режим партизана на допросе, да? Да, я на самом деле крыху дыскамфортна себя адчуваю, так шмат пра мяне увагі, як бы, асабіста. Окей, не, на самом деле, я думаю, что скончыўся час прапаведнікаў. Я не думаю, что теперь, як бы, трэба хадзіць, вот реально, то бок, калі я, умоўна кажучы, прыйду да Максима Гарунова и скажу: «Макс, беларуская мова прекрасная, говори». Я расплачусь. Да, то бок, я не думаю, что это спрацуе, то бок, что? З Максом спрацуе. Ну, как бы, может быть, да, но Макс не беларус просто. Але, умоўна кажучы, сярэднестатыстычны беларус, можа быць, ад гэтага, вот, як бы, хутчэй за ўсё, гэта можа мець нават адваротны эфект. Не, ён скажа: Да, дай 2 рубля». То бок, як бы, чалавек не адрэагуе на гэта. Ён, можа быць, скажа: «Не, какая-то маргінальная морва, што яны ходят, трясутся, что-то просят, перейти на беларускую мову». То бок я думаю, что это все, конечно, так сабе ідэя, да? То бок калі просто ты лічыш, што беларуская мова — это крутая мова, то ты выкарыстоўваеш і, адпаведна, ты хочаш выглядаць адпаведна. То бок, умоўна кажучы, мне было б, конечно, может быть, зручнее в шортанах сидеть, так. Но але, как бы, я не буду сидеть в шортах тут, потому что, как бы, это мой некий уровень, статус вымагае іншага. Я себе понял. В общем, я сюда, когда шел, я шел мимо бывшего иезуитского колледжа. Это иезуит. Да, то есть, как бы, человек хитро притворился. На самом, то есть, да, и еще, помните, ну, как бы, разумеется, вы помните, как бы я тут книжек опять почитал про белорусскую историю, вот, помните, это, ну, «Ночь убитых поэтов», да, знаете, вот, ну, да? Расстрелянных. Так вот, расстрелянных поэтов, вы и есть расстрелянный поэт. То есть, с точки зрения Москвы, сочетание рубашки, пиджака, прически, белорусского языка, и при этом от человека не пахнет навозом, и при этом человек не рассуждает про бульбу и вот это вот, ну, как бы коров, Шварку и да, чарку. Да, а рассуждает о чем-то европейском, это и есть самое опасное, что здесь может быть. То есть, грубо говоря, он не признается. Ну, как бы, видишь эти хитрые глаза? Это Ну, хитрые я глаза. зараз думал признаться у любви России наголо, как бы, ну ладно. Ну, конечно, как бы иезуит. Но это иезуитский способ проповеди. Мне он нравится. Да, то есть, как бы, то есть ты до сих пор не просек, что он проповедует. Я-то понял. Вот. Это проповедь иезуитская, да, и, по-моему, она очень классная, потому что я на нее повелся, да, то есть, как бы, я это и попросил в эфир, потому что это было, в общем, это работает, как, с моей точки зрения, да, и мне было интересно, я когда смотрю ваши записи, там, я что-то читаю, там, ваши эти постики, посты ваши, вот, то, ну, я понимаю масштаб претензий, да, это проповедник, это Моисей, то есть, как бы, то есть человек решает проповедовать очень мощно, да, то есть он не рассчитывает на то, что он приведет в церковь двух-трех, да, он рассчитывает, что приведет в церковь миллионы. Так, ну гэта проста выдатна мы зараз вот як бы так раскусілі иезуита Рыгору Астапеню. А, да. И давай сейчас вот под конец сейчас как бы сформулирую, он не скажет. Да, вот я и хотел сказать, а нацыянальная ідэя, ўсё-таки, программа как бы Беларусь, под хвост. Беларусь — гэта Европа. Вот все. Современная, сучасная краіна. Гэта Европа, сучасная краіна. Нямеччина, как там, Немеччина? Ну. Ня или не? Нямеччина. Немеччина. Немеччина со знаком якости. Вот. То есть, как бы, Австрия со знаком качества. Вот. Ну, допустим, раскусили. Теперь я мушу абвесціць, не ведаю, пачатку прэзідэнцкай кампаніі ў 25 годзе. Давай ты спачатку абвесціш нам нацыянальную ідэю ад Рыгора Астапені, а потым мы Ну пра ладно, прэзідэнцкую ладно, кампанію. ладно. Не, давайте Обещаю. вы сейчас скажете, что понятия не имеете о чем Не, это. не. Это будет просто. Не, калі вы хочаце, ну, самую там просто, да, сабе нацыянальную ідэю, я думаю, што мы павінны стаць, конечно, там лепшай краінай ва ўсходняй Еўропе. То бок гэта реально дасягальная рэч. Тая рэч, которую мы можем дасягнуць. І шмат варта разумець таксама, што у нас, як у новай краіны, як маладой краіны, у нас нармальны старт ёсць. Умоўна кажучы, теперь вот, ну, паглядзім на Штаты, да, вот іх ёсць там, напрыклад, электаральнае галасаванне. Господи, да это ж вар'яцтва насамрэч. Ну, как бы, калі вот паглядзець, што яны выбіраюць часта людзей, которые набіраюць менш галасоў, чым Чалавек другі, ну, гэта выглядае сёння, ну, крыху вельмі дзіўна, скажем прямо так. То бок у нас чысты старт, мы можем стварыць там найлепшыя інстытуты, таму што наш інстытуцыйны багаж, ну, ён мінімальны. Гэта наша слабасць, это, в принципе, наша, так, нейкі плюс для нас. Таму як бы, калі вось казаць нацыянальная ідэя, ну, давайте зробім нешта крутое. То бок і шмат дзе якіх сферах, дзе гэта таксама чым у сферы адукацыі. Ніякая краіна шмат не будзе інвеставаць у сферу адукацыі, потому что все ведаюць, ну, это сацыяльшчына, ну, как бы все там кажуць: «О, мы заінвестуем у адукацыю, пасля атрымаем там вялікі там эканамічны рост» і так далей. Ну, это ж таксама такая абстракцыя, да, то бок ты не ведаеш, ці атрымаеш. Але, в принципе, мы вот можем стаць реально по адукацыі найлепшай краінай. Там, то бок это тут не такая вялікая канкуренцыя, то бок, умоўна кажучы, не ведаю, какая Фінляндыя, Сінгапур, ну, то бок Беларусь третья можа і ўпісацца. І ўсё ж таки удакладненне: ўжо мы варта было паўгадзіны вот тут вот яго з усіх бакоў тыркаць. Да, абрежете пачатак, я думаю. Дзеля гэтых вот словаў. Не, ўсё нормально, мы все пакінем, каб людзі бачылі сапраўдны твар гэтага пророка Маісея на імем Рыгора Стапені. Але вот рабіць гэтую годную, сапраўдную, лепшую краіну ва Ўсходняй Еўропе трэба ўсё ж таки на беларускай мове ці без розніцы на якой? Без розніцы. Под якім сцягам? Ну, конечно, БЧБ. БЧБ все ж таки. Не, ну, пытанне тым, ну, слухайте, ну, пытанне ж таксама крутасці, да? Як я зноў жа казаў, што вот мы что-то пачалі сёння про крутасць гаварыць. Ну, давайте про крутасць працягваць. Ну, чырвона-зялёны параўнанні з БЧБ, конечно, тухлаваты. Ну, то бок, как бы я не кажу, як там человек, который любит БЧБ и так далее. Но он просто, ну, как бы по факту, ну, он тухлый. И он просто, ну, не прикольный. І он, як бы, ён не узбуджае ніякіх эмоцый. То бок я да яго нармальна стаўлюся, мне, в принципе, ён там, ну, как бы, ёсць і ёсць. То бок. Ну, але ён так сабе. Ён просто з пункту гледжання бренду, з пункту гледжання дызайну, з пункту гледжання просто каких-то там вот пачуццяў, ён абы што. БЧБ реально веселей. БЧБ ён як бы і эстэтычна, як бы і як бы вобразна, ён хороший. Такім чынам, нацыянальная ідэя выцягнутая, можна бы сказать, пасаціжы З боем, з боем, з да, боем. штыкамі. Так что, мы уже завершаем, я только разогрелся. Ой-ой, ладно. Да, а што ж ты думаў? Трэба было хутчэй разагрывацца. Але вот каб у Лондоне ты не забываўся. Ну, на мову не забудзешся, я ўпэўнены, а на Беларусь і на тое, што мы ўсё ж таки самая Арнаменты. сексуальная і самая там Арнамент. выбітная нацыя ва Ўсходняй Еўропе, ад Еўрарадыё і ад крамы Сымбальбай такі вось падаруначак. Дзякуй, дзякуй. Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук, езуіт Рыгора Стапеня. Дзякуй, дзякуй, што запрасілі. Ідэя X на Еўрарадыё.